Upcoming actors, actress ho na. Ahi. Thingpen kisei le vang chu, chi industry a lut ding ahile chun, fame del kita tabang ahin na. Lekha ibol a le chun, ipi ham lekha isim a le chun officer hi teina ding ahilou le job khat mu teina ding kita chu. Chutabang a chu, acting line a kalut ahile hin, kaminthan na ding ahi, ti hi igel uva. Hatah a ipan uva. Acting chu class la ngai le, lau hitin, ahilou le in a mirror toh, ha pan a kilah thei uva le, kilau hitin. Ahivang chu, atopna khe a vang chu kasei nom chu, fame ihin nei phat le khun vang chu, fame kiti hi control ahah in. Tuchan gei a hi, actor, actress ho hi, akitup chet hi, akitup chet. To be honest na, akitup chet hi, katam mu behseh hin. Very few na, very few. Chijeh a chu, ipi industry hijong le, fame a di hijong a le, Pathen he masa u tin. Pathen he masa u tin. Pathen umlou a vang chu, lhepna kiti vang chu, chi industry a hi, nasa mong mong hi. Hitia hi leng jing na, hitia hi leng jing. Numei hen lang pasal jong le. Nun khat khat in numei a hah joi ti vang a, pasal a jong hah tho tho hin na. Chijeh a chu, chutabang hi dou jou nange na kiti a le vang chun, always welcome. Na dou jou lou ding a le vang chun, kan recommend behseh hin na. Kei nasan jong chu, ipi ham, kakisei phatna jong hipon, kakisei setna jong hipon. Ipi ham, akham bep a chu Pathen he a kana kigel tho hin, kana kigel, okay. Kana kigel hin, ahivang a chu, lhepna ho hi, kijou ji lou chu khat vei vei le. Chijeh a chu, always, chi industry na lut ding a le Pathen he masa ti chu ka tipna nom ahi in. Chule, second question a chu ipi ham ti le 5 years jou le ipi tabang na, ipi pan ilah uva le ti chu ahi in. 5 years, tu a sang a hoi jo le pha jo chu hung um to peh ding ma in kitetna chung sang cheh cheh ding ma ahi in. Hijong le, i industry, film industry ti mai nge, album chu album ahi tan, film industry a vang hi, kei a hi in, ka loi te a hi in, film jouse ka vet a le audio pa hi na, audio pa hi avat nalai in, chi hi, ki fix thei hen lang, hile chun vang chu, acting vang chu, seilou a mang kiti mai le, athem ngen ihi uvin, ka pa acha su ke na. Acting chu hoi a hoi jing, ipi ham, behind the scene ho vel ga vet a le jong. A behind the scene a chu kikap nom jo, ahilou le, i emotional ahilou le, ki feel jo chu behind the scene ho a. Ahivang a film tah tah hung sudoh phat le khun, ipi ti ham a o toh khun kituh talou ti ho na. Kei a jong, I know myself na. Kei a jong ka vet phat le, as, chu tu, ka ti a ka kisip ji chu, chijeh a chu. Film bol uva le, audio lang hi in, sound in apuh mama jing in. Chi chu, themkhat i fix uva le 5 years jou le vang chun, paka cinema hall kinei hi jong le, kinei ding a vang chu kinei man. Chi ana kinei hi jong le, film vang chu khangtou mama, film industry vang chu khangtou mama ti tin ka gel e, kipah e. Okay.